guangc yaac. Ziouv maaih hnyouv hnamv yaac korv-lienh mienh, yiem tin-dorngh njiec taux mbuo Iu-Mienh. Tin-Hungh liepv dienx taaih daaih duqv faah ziepc hnyangx, zunc kuv fienx bun mbuo Iu-Mienh. Yie norm nyim laengz huv jiex taux ndau, Ziouv maaih mienh daaih sienx camv jienv faaux. Bangc Ziouv nyei domh en tengx mbuo zaux duqv wuonv, Ziouv nyei gong juangc jienv fu-sux. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maaih hatc maaz, tov benx yie mingh tengx yie souv duqv wuonv. Laengz gan jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zunc kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Oix haih jienv Ging-Sou njaaux nyei waac, zoux oix jienv Ziouv oix bun nyei gong, liepc dingc hnyouv hungh jienv mingh dingc daaih nyei dorngx, kungx nzengc hnyouv yie sienx taux ninh. Oix longc nzengc hnyouv yaac longc nzengc jauv, bun Tin-Hungh nyei guoqv juangc jienv mingh. Laengz fu-sux Ziouv nyei gong bun hnyangx jienv mingh, taux youh Ziouv Yesu nzuonx daaih. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maaih hatc maaz, tov ken yie mingh tengx yie souv duqv wuonv. Laengz gan jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zunc kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maaih hatc maaz, tov ken yie mingh tengx yie souv duqv wuonv. Laengz gan jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zunc kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Laengz zunc kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Tov zorqv yietv mienh muoz yietc zungv oc, haiz longx hnyouv haic, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic. Mv gorngv ih muonz yie mbuo daaih duqv biaa laanh mv baac yie mbuo buo laanh mv baac yie mbuo haiz hnamv haic mienh muoz, haiz guangc duqv mbuo nor, haiz mienh maiv nzoih yaac daaih zuqc cuotv nyei nor, se ih muonz mbuo cuotv nyei. Zorqv yietv fin-saeng oc, zorqv yietv wuov, yie fuqv fin-saeng caux wuov, zorqv yietv fin-saeng. Fih hnangv nyei, zorqv yietv fin-saeng die caux kaeqv fin-saeng. Longx hnyouv, mbuo buo laanh mv baac mbuo zuqc daaih buangh nyei, daaih buangh mienh muoz oc. Gengh haiz longx hnyouv haic, ndau wuov duqv daaih buangh doic. Nor se bun ndau wuov, yie fuqv fin-saeng gorngv waac ziex diuc mienh muoz mv douc qangx haaix nor, fin-saeng aac. A'hneiv ziex mienh muoz oc, a'hneiv ziex mienh muoz bieqc daaih caux jienv hnamv daaih mbuo Taiv-Guoqv mienh caux Jaav-Zei mienh muoz se liemh mv go nyei orqc mbuo yiem bung lungh ndiev doic jienv norm domh njaaux bieqc aqv, wuov se maaih mbiungc camv deix nyei, laangh camv nyei, camv hnoi nyei. Liuz aqv, Yie mbuo se mungv, se kamv mungv se ndau wuov wuom yiemx deix, baac nangc camv. Wuov lai jienv fin-saeng wuov bung nor yiemx duqv kouv nyei oc. Se gengh ndau wuov maaih deix dorngx muotv jaang muotv m'nqorngv mingh oc, maaih deix dorngx taux i nzangc biauv yietc nzangc yiemx yaac. Mv baac yie mbuo Cing Kamv bung se gauh zoqc deix. Ndau wuov, dangh ndau wuov lai jienv fin-saeng ninh mv duqv kungx daaih, naaiv ninh bun deix fangx daaih. Naaiv ninh mingh tengx deix mienh muoz yiem jiu-baang. Naaiv ih zanc ninh se ninh dorh ninh nyei dorn mingh jiex Zingh Haiv mingh bieqc wuov domh horqc dorngh orqc, liuz nor mbenc dorngx yie wuov, liuz jiex nor mv duqv kungx cuotv nor, tov zuiz mienh muoz. Za'gengh liemh fin-saeng yaac zeiz nyei, yaac maaih deix gong mv haih duqv cuotv ih muonz nor, se laanh cuotv ih naaiv hnangv. Nor wuov, ceix fin-saeng gorngv waac ziex diuh mienh muoz haaix bung hnangv nor, mv douc qangx lungh opv deix fai lungh horngz fai lungh nzang lungh hmuangx fai laeh? O, laengz zingh Tin-Hungh aqv. Se goux jienv se baengh orn nyei, baac jiex daaih duqv lauh diqv dien mv ndungh mv duih mbiungc. Duih yaac mv hlo, mv baac ih hnoi se jai gorngv mbuox fin-saeng wuov, ih hnoi dengh dengh duih jangx duih gorngv hlo deix nyei, gaux duqv yungz gaengh zuangx. Laengz zingh. Fin-saeng mbuo yiem njiec deix wuov ndiev maengx bung wuov, se gorngv yiem faaux deix jienv maengx bung nor, wuov norm domh nziaaux heuc Witv Paa norm nziaaux nor, daaih taux nor gengh, o, deix mbiungc za'gengh camv haic. Naaiv yie mbuo ninh lamh jiex yie mbuo Taiv deic lorqc, mv baac se ninh nyei dueiv se yiem jienv naaiv nyei nor, zinh ziangh naaiv zinh maengx mv baac lungh hmuangx lungh opv haic. Nor yie mbuo mbungh jienv nyei, yie mbuo mbungh jienv wuom zungv, ndau wuov, ndau ndaaih oc, norm bing ndaaih wuov, ninh hnangv buatc ninh hnangv jangx hlang jienv daaih, hlang jienv daaih nor, zinh ziangh yie mbuo dingh gong nyei ziangh hoc nor, yie caux yie mbuo gong mienh caangh laangh deix gorngv samx mangc jienv oc, dangh se gengh wuom taux mv zungx zuov ninh taux gaengh ndaangc se daaih maaih maanc daaih bouh ga'naaiv nyei aqv, daaih bouh mv hingh. Ninh nor buatc ninh taux ndau jauv-hlen nor, zuqc daaih aqv. Weic zuqc mungv naanv mienh, fin-saeng ndau wuov mungv naanv mienh ndau wuov oix mbuo, ninh mbuo siou ga'naaiv mv hingh nor, ninh mbuo ga'naaiv waaic camv nyei oc. Ninh mbuo za'gengh ga'naaiv waaic camv, wuom yiemx la'haaix, wuom cie la'haaix yaac zuqc yiemx. Ga'naaiv ninh mbuo nyei điện thoại, ninh mbuo maaic điện thoại oc, yaac zuqc wuom yiemx camv nyei, buatc sux fiev nzaangc daaih nor ga'lienh ninh nyei, aav dangh nor daux gaux weic. Ok. Hnangv nor se ndau wuov, mbuo longx hnyouv lorqc, mbuo ganh buo dauh nor zuqc tengx jienv gorngv waac, ih muonz mv maaih lai, aav lai ninh gorngv waac henv haic, mbuo mv zuqc gorngv waac camv. Ih muonz ninh mv yiem nor zuqc hoic zuqc mbuo zuqc gorngv waac camv deix, gorngv waac zuqc gorngv tengx jienv. Duqv waac zoqc mienh, zoqc lorz mv duqv waac gorngv. Aav lai ninh gengh gorngv waac henv nyei, mv maaih ninh nor mbuo yaac haiz maiv daaih haih gorngv waac nor. Naaiv se ndau wuov, aav dangh tov fin-saeng, ndaangc naaiv tov fin-saeng tengx daux gaux weic deix yie mbuo i buo biei norm, buo norm hoc-dauh nor oc, ndau wuov tov, dangh mbuo jiez gorn naaiv se tov ndau wuov, yaac fuqv fin-saeng tengx daux gaux weic deix. Mv douc qangx naaiv, yie haiz fin-saeng haiz mienh tengx jang ka'loc ndau wuov haiz dauh ndau wuov muoc nor ninh gorngv deix waac daaih ninh naaic gaax, O, fin-saeng, mbuo nyei guoqv ih zanc naaiv mborqv jienv jaax fai? Naaic gorngv, Zeiz nyei. Yie mbuo nor zuqc dangh daux gaux tov Tin-Hungh tengx jienv, weic zuqc ndau wuov yiem naaiv gapv-jaaix oc, yie mbuo Taiv deic caux Gam^bu^qaa nyei deic yiem ndor gapv-jaaix nor, mv zeiz gorngv ziangh diuh gapv-jaaix oc, mienh muoz, yiem nduqc norm dorngx nyei dorngx hnangv, yiem nduqc douc hnangv, dongh ninh mbuo janx-baeng maiv horpc doic yaac maaih deix ndau ninh mbuo nzaeng qiemx nyei dorngx la'haaix nor, ninh mbuo maaih sic cuotv daaih nor ninh mbuo nzaeng. Liuz nor ninh mbuo yaac nzaeng jaax nor ninh mbuo buonv yunh bieqc daaih yie mbuo Taiv deic buonv zuqc mienh ndortv, buonv zuqc mienh daic camv dauh nyei. Nor yie mbuo yaac, yie mbuo Taiv deic yaac gengh jienv ceix ndaix mingh buonv ninh mbuo nyei ndau wuov janx-baeng nyei dorngx fai, buonv ninh mbuo janx-baeng dorngx waaic mingh. Naaiv deix i ziex hnoi naaiv se maaih nzaeng qiemx maaih nzaeng jaax nyei. Mv baac tov mbuox mienh muoz gorngv naaic mv zeiz ndau wuov za'gengh domh mborqv jaax nyei, mv baac se maaih faix fiouv deix lorqc, mv baac se maaih buonv mienh ndortv camv laanh nyei. Yie mbuo Taiv deic naaiv, naaiv yie fun fin-saeng hiuv nyei fai mbuo Taiv deic ndortv zuqc mbu'ziex laanh mienh nor? Ih zanc maiv hiuv, mv baac wuov dongh wuov buonv bieqc wuov 7-Eleven poux wuov nor ndortv 12 laanh daic. Mv baac nqa'haav haiz gorngv maaih janx-baeng, janx-baeng yaac jiez gorn daic dauh nor. Ih muonz gaengh duqv mangc. Daic biei dauh mi'aqv loh, cingx jangx naaiv. Cingx jangx naaiv maaih janx-baeng ndortv 104 dauh, caux jienv baeqc fingx ndortv, yie hnamv daaih baeqc fingx ndortv nziex 12, 34 dauh nyei naaiv. Korv-lienh nyei laah, nduov, zien-zien nduov buonv congx daaih, nduov mv duqv nduov hungx jienv baeqc buonv fai nduov buonv dorngc daaih bieqc poux aqv. Nduov maaic ga'naaiv nyei poux mingh mingh nyei naaic nor, buonv zuqc baeqc fingx, fu'jueiv yaac maaih, domh mienh yaac maaih. Hnangv nor domh deix naaic mbuo daaih lorz nyanc lorz hopv nyei jauv mv baac yunh ndortv mbuo nyei dorngx nor, maaih mienh ndortv. Ndie-sai biauv, buonv mingh ndie-sai biauv. Buonv mingh ndie-sai biauv, buonv mingh nduov mienh nyei dorngx nyei biauv yaac maaih. Naaiv yie mbuo Janx-Taiv nor, mbuo mv haih gorngv yie mbuo Janx-Taiv horpc fai nduov deic-bung horpc laaix, mbuo naaiv cuotv naaiv nduov dienx taaih naaiv mbuo mv gorngv, mv haih gorngv haaix bung horpc haaix bung dorngc. Naaiv ninh mbuo gorngv yie mbuo buonv ndaangc nor, yie mbuo gorngv ninh mbuo buonv ndaangc nor, yie mbuo se daaih buonv, ninh mbuo gorngv yie mbuo buonv ndaangc, ninh mbuo se daaih buonv naaic, lorz mv duqv gorn-baengx nyei gorngv haaix dauh buonv ndaangc. Yie maaic bun meih orqc. Maaic bun yie, maaic bun meih. Mbuo zien-zien nor zungv gengh hiuv, mbuo zuqc mbuo yiem naaic gapv-jaaix, buonv se buatc maaih mienh ndortv maengc yaac dorngx dauh buonv biauv waaic, poux waaic la'haaix, ndau wuov ndie-sai biauv yaac buonv waaic la'haaix. Nor ninh mbuo deic-bung nor yie mbuo cingx daaih mingh camv norm nyei, camv norm mingh juqv norm fai laaic mingh dorh domh yunh mingh bungx njiec ninh mbuo nyei janx-baeng nyei dorngx nor, ninh mbuo janx-baeng dorngx mbaang, maaih dorngx waaic camv nyei. Mv baac maaih mienh daic jiex dauh nor, yie mbuo mv hiuv, yie mbuo ganh nyei guoqv ninh mbuo hiuv hnangv, ninh mbuo guoqv yie mbuo mv hiuv oc. Mv baac ndau wuov tov fin-saeng daux gaux weic deix mv deix qangx ndau wuov maaih mv bieqc hnyouv dorngx nzaeng jaax, mborqv jaax, buonv jaax la'haaix, liuz nor zoux benx baeqc fingx kouv. Liuz nor ndau wuov aengx tov fin-saeng daux gaux weic deix yie mbuo dongh mv deix i ziex hnoi naaiv, taux naaiv leiz-baaix hnoi naaiv nyei dorn oix zuqc bieqc ndau wuov norm dorngx, bieqc norm guoqv naaic mborqv jaax, yiem mborqv jaax naaic mv go lorqc. Ninh mbuo gorngv, meih haaix nor bungx duqv hnyouv bun meih dorn mingh laeh nor. Zien-zien yie mbuo maaih biaa dauh ndau wuov lunx nyei mienh oc, dongh ndau wuov 30, 40 hnyangx nyei mienh nor, yie mbuo fungx mingh hoqc gong. Yie mbuo nyei ndau wuov dienx taaih naaiv FBC naaiv, yiem naaiv lungh ndiev nor maaih 50 lengh norm guoqv nyei mienh lunx mienh gapv zunv hoqc zoux bieiv, hoqc zoux gong, hoqc hnangv gorngv hoqc daaih nqa'haav maaih haih zoux ndau wuov, hoqc zoux gong haih mangc dienx taaih fai haih benx bieiv nyei mienh. Liuz nor ndau wuov naaiv hoqc daaih duqv 4 hnyangx lorqc. Liuz naaiv se benx nqa'haav laangh hnyangx nor, ninh mbuo ginv norm dorngx nyei aqv. Ninh mbuo ginv naaic ndau wuov Campuchia nyei guoqv, ginv norm mungv heuc Siem Reap nor, Siem Reap norm mungv naaic dongh mborqv jaax diqc dorngx naaic. Liuz nor se ninh mbuo maaih, ninh mbuo jiez gorn leiz-baaix hnoi naaiv jiez gorn ninh mbuo longc siec hnoi yiem naaic hoqc. Ziex norm guoqv nyei daaih oc, ziex norm guoqv nyei ndaix daaih. Naaiv se yie mbuo Taiv deic naaiv yie mbuo gorngv, yie mbuo Taiv deic naaiv yiem mbuo mbong zaangc nyei nor, yie mbuo fungx duqv biaa laanh mingh nor se njiec mbuox mingh mi'aqv, maaiz cingx daaih piux zingc aqv, maaiz zungv taux daauh ziangh hoc lorz mingh aqv. Maaih mv deix fic cuotv daaih nor yie mbuo aengx caangh laangh hnoi nor, maaih buo dauh tuix bouc mi'aqv. Naaiv maaih i dauh mingh aqv. I dauh mingh naaic maaih dauh nyei dorn, nyei dorn yie buatc ninh daav hlo nyei, ninh ganh hingh mingh, meih ganh yie mingh, yie bun meih mingh lorqc, meih gunv mingh maah. Tin-Hungh goux gunv meih. Ninh daaih mborqv jaax qangx naaic ga'hlen nor, mienh gorngv, Maaih naaic maaih nduqc dauh dorn hnangv bungx mingh laeh. Tin-Hungh ganh goux longx. Tov fin-saeng daux gaux weic, tov fin-saeng daux gaux weic deix ndau wuov mungv naaiv oc, wuom yiemx, yie bun mangc deix fangx oc, dangh mbuo daux gaux weic ndau wuov. Fin-saeng naaiv mangc deix ninh mbuo nyei fangx oc. Naaiv ndau wuov naaiv laai fungx daaih. Naaiv wuom yiemx wuov mungv naaiv oc, wuom yiemx wuov mungv naaiv. Naaiv ndau wuov laai jiem souv jienv naaic lorqc. Laai jiem, ninh buatc wuom yiemx nor, ninh mbuo dorh deix wuom la'haaix, dorh deix ndau wuov ga'naaiv nyanc la'haaix daaih mingh bun ninh mbuo. Wuom yietv yiemx naaic ninh mbuo za'gengh maiv wuom hopv naaiv kouv dingc nyungc. Liuz naaiv yaac zeiz nyei. Orqc, naaiv deix jiu-baang mienh muoz nyei biauv, mangc gaax, za'gengh buatc yiemx duqv, o, za'gengh yiemx duqv ndo nyei oc. Gaax taux jangx-ndiev daaih. Aengx caux naaiv maaih deix cie daaih biaux mv hingh nyei naaiv, za'gengh maaih cie camv haic zuqc wuom yiemx jienv yiem mungv naaiv deix naaiv, za'gengh buatc ninh mbuo kouv nyei. Maaih Giduc mienh camv buonc nyei sux mbuo nyei biauv, sux mbuo nyei poux, maaih ndienx toic nyei poux, buatc wuom yiemx taux haih gorngv wuom taux naaic nyapv dingc daaih. Wuom za'gengh daaih camv nyei, wuom camv haic. Maaih ndau wuov hungh jaa yaac bun ndau wuov janx-baeng fai dongh ninh mbuo, mv zeiz janx-baeng mv baac ninh mbuo dongh maaih hnyouv tengx mienh wuov deix, ninh mbuo yaac dorh jienv nzangv mingh, daaih mingh tengx mienh dorh wuom bun mienh hopv la'haaix, dorh hnaangx bun mienh nyanc, weic zuqc wuom yiem naaic douz daic nzengc, mv maaih hnaangx nyanc aqv. Maiv wuom hopv, wuom lorz hopv nzengc. Hopv. Liuz naaiv dongh mv norm dorngx aqv, yiem jienv mungv naanh mungv gu'nyuoz naaiv, yiem jienv naaiv mungv naanh mungv gu'nyuoz naaiv, mbuo mangc gu'nguaaic njiec naaiv za'gengh wuom yiem buangv nzengc, norm biauv za'gengh kouv nyei. Liuz gorngv wuom daaih siepv haic naaiv nduqc muonz hnangv buangv nzengc. Yie wuov mv deix naaiv se yie ndau mungv ndoqc hen deix wuov deix, yiem duqv ndo haic, norm baav biauv taux biangh nzengc. Za'gengh buatc kouv nyei. Yiem mungv naanh deix oc, mv deix fangx naaiv se yiem naaiv mungv naanh deix. Dangh mbuo daux gaux weic ninh mbuo. Tov Tin-Hungh tengx daux gaux weic. Dangh tov fin-saeng tengx daux gaux weic mungv naanh mienh. Liuz naaiv aengx tov fin-saeng aengx daux gaux weic deix ndau wuov, mbuo Meiv Guoqv nyei mienh muoz nyei ndau wuov wuic orqc, hmuangv doic wuic ih hnyangx naaiv, yiem naaiv 8 hlaax saeng-8 taux saeng-10, maaih mv ziex hnoi taux wuic aqv. Liuz naaiv ndau wuov caux jienv ndau wuov Jepv mbuo caux jienv mienh muoz haaix bung caangh laangh nyei, ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix zorqv bungx cuotv naaiv dienx taaih caux jienv nor. Mv hiuv duqv gorngv weic zuqc ninh yiem ndiev lomc zeiz fai mv zeiz aqv, yiem ndiev lomc saah? Jiex zorng, jiex wuov zorng, mv baac mbuo haih lorz duqv internet mingh taux wuov mbienc nyei fai mv hiuv. Mv baac yiem wuov nyei janx-ziouv nyei dorngx nor, gengh maaih qangx yaac henv, maaih qangx yaac mv henv hnangv nor. Haiz nduqc gorngv ninh mbuo oix lorz norm ndau wuov Starlink naaic, Elon Musk nyei internet daaih jienv mingh nziex. Se gorngv internet henv nor, mbuo haih duqv buatc deix naaiv wuic cuotv naaiv dienx taaih oc, mbenc jienv nyei. Se hnangv cuotv duqv ndongc haaix njang ndongc haaix longx nor se mv gaengh hiuv, weic zuqc ndau wuov yiem naaiv Taiv deic go haic, mbenc duqv jaa-sic dorh duqv mingh. Maaih ziex nyungc benx ndau wuov mbuo mienh benx ndau wuov, mbuo mienh heuc ndau wuov douz fai ndau wuov battery wuov, faaux qiex ndaix nor za'gengh hlo nor, ninh za'gengh kouv haic, ninh mbuo mv nangc a'hneiv bun mbuo daaih faaux qiex ndaix ninh haih mbeux fai nyungc la'haaix nor mv haih dorh mingh. Dorh deix mingh nyei mv baac dorh mv duqv nzoih mingh. Mv baac hnamv jienv gorngv maaih hnyouv nyei lorqc, maaih hnyouv gorngv oix bungx cuotv naaiv dienx taaih bun mbuo ziex norm guoqv duqv buatc taux Meiv Guoqv mienh muoz nyei mienh muoz caux norm wuic zunh doz nyei waac fai maaih deix ndau wuov 30 hnyangx dienx taaih nyei wuic yiem naaic maaih cien nangv nyei, mv baac zien-zien naaiv maaih norm wuic se benx hmuangv doic nyei wuic oc, se sienx fim nyei wuic la'haaix. Se yie ndau wuov, norm wuic naaiv nor se maaih, yie bungx dien fangx nangh daaih fin-saeng daux gaux. Yiem norm wuic naaic mbuo buatc deix ndau wuov, mv zeiz buatc, mbuo maaih deix 30 hnyangx nyei dienx taaih nyei wuic. Liuz nor yie mbenc duqv deix zingh nyeic. Mv zeiz yie mbenc lorqc, ndau wuov yie mbuo gong-mienh Saan caux Louc, Saan caux Louc mbenc nor, ndau yie gapv deix ninh mbuo video. Ninh mbuo mangc gaax, zaah mangc gaax ninh mbuo. Zoux liuz dorh mingh bun haaix dauh? Naaiv wuov nzung 30 hnyangx Iu-Mienh dienx taaih oc. Zoux bun wuov, wuov Meiv Guoqv mienh, muangx dienx taaih nyei mienh, Meiv Guoqv mienh muangx dienx taaih nyei mienh oc. 30 hnyangx nyei gong. 30 hnyangx nyei gong. Meih mbuo heuc nyungc? Mbuo heuc Loz Zoih. Ok. Meih mbuo heuc nyungc? Mbuo heuc Saan Hiaang oc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Ninh mbuo i dauh mbenc jienv ndau wuov zingh nyeic oc, zingh nyeic bun ndau wuov muangx dienx taaih mienh buangv 30 hnyangx nyei mbenc deix 40 diuh nzung wuov. Ok, naaiv louc. Laengz zingh oc. Mienh muoz, naaiv se mbenc duqv ndau wuov mbuo dienx taaih nyei nzung, 30 hnyangx nyei nzung yiem naaic. Liuz naaiv yie mbenc duqv baeqv lengh norm, maaih baeqv hmz norm nyei dorngx dorh jienv mingh nyei. Mv haih daaih mingh camv weic zuqc yie hiuv duqv gorngv nziex zungv maiv mienh oix longc fai naaic, se dorh duqv deix, se dorh duqv deix yietc baeqv lengh norm dorh jienv mingh. Mienh muoz mv nqemh duqv longc nor se longc dorh mingh muangx. Naaiv se benx zingh nyeic yiem naaiv dienx taaih deix yie mbenc jienv ndau wuov deix i dauh mbuoqc, deix dauh youz caux mbuoqc ninh mbuo mbenc daaih, bun yie dorh jienv mingh bun mienh muoz yiem naaic Meiv Guoqv nyei wuic, hmuangv doic wuic aqv. Hnangv nor se tov fin-saeng daux gaux weic deix ndau wuov Campuchia caux Janx-Taiv oc, maaih deix sic nyauv mborqv jaax naaiv, caux mungv naaiv mbuo mbienx, aengx caux hmuangv doic nyei wuic. Hnangv nor tov ndau wuov yaac fuqv fin-saeng tengx daux gaux, daux gaux liuz nor daaih mbuo bun ziangh hoc ndau wuov fin-saeng dorh Ging-Sou. Tov mienh muoz tengx jienv mbuo gapv hnyouv nyei daux gaux oc. Yietc zungv yietc duqv wuov duqv haiz dienx taaih nyei, juangc jienv muangx dienx taaih nyei, yaac jangx jienv daux gaux weic mv deix sic oc. Zaangc Diex Ziouv aac, ih zanc ninh mbuo juangc jienv daux gaux weic ndau wuov mborqv jaax nyei jauv. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv mborqv jaax se benx baamh mienh nyei hnyouv. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, maaih hnyouv mauv, maiv duqv ziouc ndau wuov maaih nzaeng, maaih mborqv jaax la'haaix. Yietc zungv se benx zuiz nyei jauv. Mv baac naaiv se benx dengv bieiv mienh nyei caangv mengh dauh, caangv ndau wuov guoqv, caangv zoux hlo nyei jauv se daaih maaih mborqv jaax. Yietc zungv se benx zuiz nyei gorn. Diex Ziouv aac, mv baac ndau wuov baeqc fingx se ndau wuov mv hiuv nyungc se hoic zuqc janx-baeng la'haaix, ndau wuov mv hiuv nyungc se hoic zuqc ninh mbuo nyei maengc camv nyei. Naaic tov Ziouv Tin-Hungh bun norm qangx benx mborqv jaax nyei qangx naaiv bun lungh ndiev mienh haih zieqv duqv taux Ziouv Tin-Hungh gorngv ziangx, Ging-Sou gorngv ziangx nyei waac, yaac ndau wuov yie mbuo haih duqv mbenc yie mbuo ganh nyei maengc, nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, yaac aengx gauh bieqc hnyouv taux lungh ndiev waaic nyei sic. Zaangc Diex Ziouv aac, bun yie mbuo haih duqv kaux Tin-Hungh, buatc Tin-Hungh nyei njang, yaac haih duqv mbenc yie mbuo nyei maengc. Mv gunv cuotv haaix nyungc, bun yie mbuo mv la'kuqv Ziouv Tin-Hungh benx yie mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv benx yie mbuo ndau kaux nyei dorngx. Zaangc Diex Ziouv aac, Ziouv dongh wuov baengh fim nyei Ziouv. Zaangc Diex Ziouv aac, bun yie mbuo nitv fatv Ziouv daaih mbenc yie mbuo nyei maengc. Mv gunv maaih haaix nyungc sic cuotv, bun yie mbuo mv zuqc gorngv yie mbuo duqv njoux mi'aqv, maaih Ziouv nyei njoux en yiem jienv yie mbuo dauh dauh. Dengc oc, tov Ziouv Tin-Hungh bun ndau wuov laanh jienv mv bun ninh nyauv zuqc daanh zuqc ndau wuov Tin-Hungh nyei kuv fienx. Zaangc Diex Ziouv aac, bun yie mbuo haih duqv bungx nqoi nyei buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Naaiv yaac daux gaux weic ndau wuov Ziouv, dauh Ziouv nyei naamh nyouz dongh zoux baeng yiem mborqv jaax ciangv fai yiem jienv gapv-jaaix, nitv mborqv jaax nyei dorngx, yaac tov Tin-Hungh tengx jienv oc. Ziouv aac, yiem jeiv nyei mbuo oix daux gaux weic naaiv Kaeqv Fuqv Fin-Saeng nyei dorn, aengx caux wuov ninh mbuo dienx taaih nyei gong-mienh, dongh wuov duqv mingh koi wuic yiem naaic Cambodia, yiem naaic Siem Reap nyei dorngx. Zaangc Diex Ziouv aac, dongh wuov nitv fatv mborqv jaax nyei dorngx. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo tov kaux Ziouv Tin-Hungh ziux goux beu ninh mbuo, dauh dauh bun ninh mbuo ndau wuov mv maaih haaix nyungc hoic zuqc ninh mbuo koi wuic nyei qangx, yaac hoic zuqc ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex Ziouv aac, bun ninh mbuo nyei wuic yietc zungv sung nyei, bun Tin-Hungh ziux goux jienv, beu jienv yietc zungv, beu jienv Kaeqv nyei fin-saeng nyei dorn, bun ninh ndau wuov yaac ei jienv ninh nyei sienx fim bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh, yaac tov Ziouv Tin-Hungh bun ninh buatc Tin-Hungh nyei domh qaqv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Tov Ziouv ziux goux yietc zungv gong-mienh. Yie mbuo yaac buatc taux ndau wuov lungh ndiev goiv yienc, ndau wuov maaih ziex nyungc heiv sic cuotv daaih, yiem la'haaix. Zaangc Diex Ziouv aac, naaiv mbuo naaiv deic ih hnyangx gengh wuom yiem duqv ndo haic. Ninh mbuo hnamv maiv zaaic nyei ziangh hoc wuom ziouc taux. Ndau wuov hnangv mbuo buatc taux Ging-Sou gorngv taux Noyaa ziangh hoc hnamv maiv ziex daic, buatc haiv sic. Zaangc Diex Ziouv aac, naaiv se buonc pou-tong nyei, mbuo yiem naaiv baamh gen se a'loc norm-norm qangx haih duqv buangh naaiv, se weic zuqc yie mbuo yiem nyei dorngx maiv wuonv, yiem zuqc ndau wuov daan baav nyei qangx. Mv baac Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv bun ziangx njoux en yie mbuo, bun ziangx ndau wuov yietc liuz nyei maengc yie mbuo, yie mbuo buangh nyei jauv yie mbuo hiuv duqv Ging-Sou mbuox yie mbuo ndaangc mi'aqv. Yie mbuo bungx duqv hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv orn hnyouv yietc zungv sienx nyei mienh, dongh wuov hnangv nyei dauh yiem maanc sic laengz zingh Ziouv, yiem maanc sic nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, yiem maanc sic ndau wuov zei, ndau wuov kaux Ziouv Tin-Hungh, yiem ndau wuov ndorm muonz nyei maengc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tengx jienv dongh buangh you-nzauh, buangh ndortv ga'naaiv nyei mienh, yaac bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ndau wuov maaih Tin-Hungh aengx haih zorng-mbenc bun ninh mbuo, bun ninh mbuo bungx hnyouv Ziouv oc. Mbuo aengx daux gaux weic ndau wuov hmuangv doic wuic yiem Meiv Guoqv. Zaangc Diex Ziouv aac, yiem naaiv 8 hlaax saeng-8 mingh 2 buo hnoi, maaih hmuangv doic nyei wuic. Aengx yiem naaiv hmuangv doic wuic aengx jangx taux 30 hnyangx dienx taaih nyei gong caux jienv benx lengc jeiv nyei qangx bun yietc zungv jiu-baang mienh haih duqv juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh ceix fuqv jiex naaiv dienx taaih bun ziex dauh hiuv duqv Tin-Hungh yaac hiuv duqv Ging-Sou nyei waac, yaac duqv juangc jienv hoqc Tin-Hungh nyei kuv fienx. Maiv gunv yiem go yiem haaix ndau, Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong bun yietc zungv maaih qangx duqv juangc jienv ceix faaux yiem lingh wuonh weic zuqc muangx dienx taaih haiz Tin-Hungh nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh Ziouv aac, yaac bun Tin-Hungh nyei mienh muoz aengx jaa jorm hnyouv oix zoux Ziouv nyei gong weic dengv dienx taaih nyei jauv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun norm wuic ba'hnyangx yaac mv duqv koi wuic weic zuqc maaih douz. Ih hnyangx yie mbuo tov kaux Ziouv Tin-Hungh bun mv maaih douz daaih nyauv zuqc, bun yie mbuo haih duqv koi wuic ziangx. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo naaiv daux gaux, kaux Ziouv Tin-Hungh juix yie mbuo yietc zungv nyei maengc bun Ziouv. Ih hnoi yienc yie mbuo, dorh yie mbuo, yie mbuo nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Aengx ih hnoi tov Tin-Hungh yaac jiex nyei tengx zanc fim fin-saeng dorh yie mbuo njaaux Ging-Sou, yie mbuo juangc jienv hoqc hiuv Tin-Hungh nyei doz. Tov Ziouv Singx Lingh dorh yie mbuo, njaaux yie mbuo oc. Juangc jienv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Liuz nor, ndau wuov mienh muoz dongh maaih ziex dauh fiev nzaangc daaih oc, fiev waac daaih nor, heuc yie mbuo daux gaux weic, daaih yie mbuo daux gaux weic oc. Mv dauh naaiv Cong Bun Nutv ninh gorngv daux gaux weic ninh nyei fun lorqc, ninh nyei fun mingh zoux baeng duqv i hlaax hnangv, zoux duqv i hlaax nyei baeng hnangv, mv baac ih zanc naaiv zuqc mingh nyiex yunh yiem haav mborqv jaax caengv naaic nor, ov, ninh gengh haaix nzauh nyei oc. Zuqc nyiex yunh yiem haav mborqv jaax caengv. Ninh nyei fun benx zuqc ninh nyei fun, ninh nyei ndau wuov, ninh nyei youz nyei dorn mingh zoux baeng. Daaih yie mbuo daux gaux weic oc. Yaac tov mienh muoz tengx jienv daux gaux weic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih dauh mienh muoz yiem jienv ndiev mborqv jaax caengv, benx janx-baeng kouv nyei, hnangv daux gaux weic. Hnangv nor, bun norm ziangh hoc fin-saeng oc, fin-saeng, tov bun fin-saeng. Tov saeng tengx bungx faaux oc, saeng aac. Fin-saeng gorngv hiuv ndaangc fai, mbuo gengh mbenc jienv hnyouv daaih doqc njaaux Ging-Sou hnangv fai? Se a'hneiv nyei zorqv yie mbuo yietc zungv mbuo, zorqv yie fin-saeng die caux kaeqv fin-saeng caux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic dongh mbuo liouh hnyouv bieqc mbuo Iu-Mienh dienx taaih daaih gapv zunv doic bun mbuo juangc jienv gorngv waac jiu tong. Yaac laengz zingh mienh muoz mbuo fiev fienx daaih jiu tong orn hnyouv. Yaac gengh haiz orn duqv mbuo nyei hnyouv camv haic. Mbuo yaac oix maaih buonc caux jienv mbuo mienh muoz hoqc Ging-Sou. Ih muonz se lengc jeiv yaac caux mbuo mienh muoz juangc jienv hoqc Ging-Sou yiem naaiv E^saa^laa da'juov zaang, jiex daaih ndaangc wuov norm leiz-baaix yaac duqv haiz fin-saeng die duqv taan taux fih hnangv nyei borqv jienv E^saa^laa mingh. Hnangv naaic mbuo yaac hiuv duqv taux dongh wuov naaiv buonv sou yaac gengh gorngv taux nyei maaih ziex nyungc jauv daaih haiz orn duqv mbuo nyei hnyouv camv, haih njaaux duqv camv nyungc mbuo nyei, yaac haih tengx mbuo fingx duqv mbuo camv nyungc nyei mienh muoz aac. Ih muonz yaac caux mbuo juangc jienv hoqc se gorngv taux E^saa^laa daux gaux nyiemc zuiz div zuangx baeqc fingx. Hnangv naaic bun mbuo naaiv yietc zaang Ging-Sou ninh yaac ndaauv diqv dien nyei, ninh mv baac yaac mv haih gorngv duqv nzengc, se doqc jienv mingh, gorngv jienv mingh, yietc norm dorngx gorngv jienv, gorngv deix gorngv deix. Ninh bun mbuo maaih dauh dauh bun nqoi zoux i nyungc, i ginc bun mbuo juangc jienv hoqc yiem ih muonz naaiv. Da'yietv nyungc se oix bun mbuo mienh muoz bun mbuo mangc jienv mingh yiem naaiv, cuei maiv nangc liuz, yiem naaiv da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc liuz bun mbuo juangc jienv bun mbuo doqc deix mangc naaiv. Ninh gorngv taux mbuo buatc taux yiem da'yietv ginc se gorngv taux zuqc guaatv mingh nzuonx daaih nyei mienh zoux nyei zuiz. Hnangv naaic bun mbuo mangc gaax, ih zanc mbuo hnamv taux gorngv E^saa^laa naaiv buonv sou se gorngv taux I^saa^laa^en Mienh. I^saa^laa^en Mienh zuqc guaatv mingh Mbaa^mbi^lon zuqc zoux nouh zoux gauv 70 hnyangx nyei ziangh hoc liuz, aengx duqv mienh aengx duqv eix leiz se bun cing mbuo buatc Ging-Sou gorngv duqv mienh zoqc nyei daaux nqaang nzuonx daaih, dongh deix mienh naaiv. Mv baac mbuo horpc zuqc gorngv duqv daaux nqaang nzuonx daaih ninh mbuo nyei eix leiz ninh mbuo mouz deic se hnangv haaix nor, mbuo mangc deix ninh mbuo nyei jauv-louc diqv dien yiem da'yietv yiemc, da'nyeic yiemc, da'faam yiemc borqv jienv mingh. Yiem da'yietv yiemc naaiv ninh gorngv taux ninh gorngv, naaiv deix jauv-louc jiex liuz I^saa^laa^en Mienh nyei bieiv zeiv daaih lorz yie. Ninh mbuo gorngv, I^saa^laa^en Mienh liemh sai mienh caux Lewi Mienh maiv caux weih gormx nyei ganh fingx mienh bun nqoi. Ninh mbuo zuotc jienv Kaa^naa^an Mienh, Hitv^tai Mienh, Be^li^si Mienh, Ye^mbutc Mienh, Aamon Mienh, Mo^apc Mienh, I^yipv Mienh caux Aa^mo^lai Mienh zoux nyei yietc zungv youx haic, gamh nziev haic nyei sic. Liuz da'nyeic yiemc, I^saa^laa^en Mienh weic ninh mbuo ganh yaac weic ninh mbuo nyei dorn longc naaiv deix ganh fingx mienh nyei sieqv zoux auv. Ninh mbuo ziouc bun Tin-Hungh cing-nzengc nyei baeqc fingx zorpc jienv weih gormx nyei ganh fingx mienh, zoux bieiv nyei mienh caux zoux gien nyei mienh, zoux dorngc naaiv deix sic gauh camv. Bun mbuo mangc, bun mbuo duqv juangc jienv doqc jiex daaih mv deix i yiemc, i yiemc Ging-Sou liuz mbuo daaux nqaang daaih bun mbuo hnamv mangc diqv dien. Mbuo hnamv taux gorngv I^saa^laa^en Mienh nyei kouv-zingh, ninh mbuo duqv zuqc guaatv mingh Mbaa^mbi^lon zuqc zoux nouh 70 hnyangx nyei ziangh hoc, mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo duqv seix mueiz, mueiz doqc eix leiz hnangv mbuo Iu-Mienh gorngv, loz-hnoi mbuo Iu-Mienh doic jiex doic gorngv, duqv laih sui torng, hiuv duqv gorngv nyei mueiz hnangv haaix nor mbuo zungv hiuv duqv deix mueiz. Hnangv naaic weic haaix nyungc mbuo duqv daaux nqaang nzuonx daaih, corc aengx maaih daaux nqaang daaih maaih wuov zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo hnamv taux gorngv zoux zuiz dorngc Tin-Hungh nyei jauv se mbuo buatc taux E^saa^laa ninh haiz oc, ninh haiz gorngv dongh I^saa^laa^en Mienh, dongh wuov liemh sai mienh caux Lewi Mienh, liuz mingh zuotc ganh fingx mienh zoux nyei sic. Zoux nyei sic se mbuo buatc taux ganh fingx mienh se mbuo buatc dongh maaih mv deix naaiv benx yiem ga'nyiec nyei ganh fingx mienh se maaih mbuo buatc taux maaih hnangv juqv norm deic-bung nyei, yiem nyei deic-bung nyei mienh. Juqv norm deic-bung yiem nyei mienh se mbuo buatc Kaa^naa^an, Hitv^tai, Be^li^si, Ye^mbutc Mienh, Aamon Mienh, Mo^apc, caux I^yipv, caux Aa^mo^lai Mienh, dongh mv deix naaiv mbuo buatc taux juqv norm deic-bung nyei mienh zoux nyei yietc zungv sic. Mbuo horpc zuqc gorngv nor mbuo buatc taux gorngv zoux nyei yietc zungv sic nor mbuo buatc taux E^saa^laa ninh yietv haiz mv deix oc, yietv haiz mv deix waac liuz ninh nyei hnyouv naaic gengh haiz mbuo hnamv gorngv hnangv nzuqc baqv jienv mba'nziu nor. Liuz bun mbuo mangc yiem dongh wuov yiem da'faam naaiv yiemc naaiv, ninh gorngv taux zoux nyei oc, zoux nyei yietc zungv youx haic, gamh nziev haic nyei sic. Eix leiz se mv norm dorngx naaiv, ninh gorngv taux yie yietc haiz naaiv deix sic, yie nzauh haic ziouc bietv yie nyei lui caux domh lui-ndaauv, aengx cun yie nyei mba'biei caux siaam, hnyouv mun, hnyouv mun haic, zueiz jienv wuov, zueiz jienv wuov. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux norm dorngx naaiv mbuo hnamv taux gorngv yietc dauh E^saa^laa za'gengh yietc dauh gan longx Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, taaih Tin-Hungh nyei mienh. Ninh yietv haiz taux mv deix, yietv haiz taux mv deix sic dongh I^saa^laa^en Mienh mingh caux dongh yiem ga'nyiec ganh fingx nyei mienh. Ninh haiz mv deix fienx se dongh haaix nyungc fienx? Haiz mv deix fienx bun cing gorngv I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo horpc zuqc caux dongh yiem ga'nyiec ganh fingx nyei mienh mbuo horpc zuqc bun nqoi doic. Ninh mbuo mv horpc zuqc aengx bun ninh mbuo nyei dorn, ninh mbuo nyei sieqv mingh caux dongh mv deix wuov ga'nyiec ganh fingx mienh, dongh mv deix naaiv Mbuo buatc taux gorngv hietc norm deic-bung fai nyei mienh daaih dorng jaa, longc auv longc nqox, eix leiz se bun cing gorngv zorpc jienv, zorpc jienv daaih mv maaih benx bun nqoi mi'aqv. Liuz zoux daaih bun Tin-Hungh nyei cing-nzengc baeqc fingx daaih maaih zuiz, zoux bun Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei baeqc fingx zoux daaih dorngc Tin-Hungh, ziqc zuiz Tin-Hungh. Mienh muoz, bun mbuo mangc taux norm dorngx naaiv. Mbuo hnamv gorngv E^saa^laa 1 haiz mv deix fienx gorngv taux bun I^saa^laa^en Mienh, bun mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv mingh caux ga'nyiec ganh fingx nyei mienh dorng jaa, hnangv bun cing ih jaax hnoi mbuo gorngv mingh longc ga'nyiec nyei dongh mv sienx nyei mienh. Ninh yietv haiz liuz mv deix naaic mbuo hnamv gorngv oc, mbuo buatc taux ninh nyei eix leiz, mbuo buatc taux gorngv ninh bietv ninh nyei lui caux aengx bietv ninh nyei domh lui-ndaauv, mba'naaic corc mv gaux, corc aengx cun ninh nyei mba'biei caux siaam. Naaiv mbuo hnamv taux I^saa^laa^en Mienh nyei mouz deic mbuo gorngv taux gorngv domh lui-ndaauv laaix za'gengh maaih jaax-zinh, mba'biei yaac maaih jaax-zinh bun taux ninh mbuo, siaam yaac maaih jaax-zinh bun taux ninh mbuo. Hnangv naaic mbuo buatc taux norm dorngx naaic mbuo hiuv duqv gorngv weic bun cing taux gorngv E^saa^laa laaix hnyouv mun, hnyouv mun jiex ndaangc, liuz zoux bun ninh nzauh jiex ndaangc, kouv jiex ndaangc. Hnangv naaic mbuo ninh cingx daaih cun ninh nyei mba'biei, cun ninh nyei siaam. Mbuo hnamv gorngv mv norm eix leiz, mv norm eix leiz laaix mbuo hnamv gengh haih njaaux duqv mbuo haaix nyungc. Jiex daaih bun mbuo mangc taux, bun mbuo aengx borqv mingh diqv dien bieqc taux dongh mbuo buatc taux hnangv Ziouv nyei bou Baulo fin-saeng gorngv taux gorngv mbuo sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh, sienx nyei mienh caux, sienx nyei mienh maaih caux mv sienx nyei mienh juangc yiem, fiev dorngc norm nzaangc an. Bun cing mbuo mangc norm dorngx naaiv mbuo funx gorngv liuz aac, mbuo Tin-Hungh nyei mienh se benx dongh wuov lengc jeiv Tin-Hungh dongh wuov longc ninh nyei Dorn, Ziouv Yesu Giduc, zuoqc mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih, zuoqc mbuo yiem zuiz nyei buoz-ndiev cuotv daaih. Liuz yaac duqv Ziouv Yesu ganh daic yiem ziepc nzaangc jaax liouc ninh nyei nziaamv, nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, bun mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei naamh nyouz fai Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei baeqc fingx. Se gorngv bun cing hnangv ih zanc mbuo aengx mingh caux dongh wuov maiv sienx nyei mienh dorng jaa, longc mv sienx nyei mienh nyei dorn, mv sienx nyei mienh nyei sieqv, laaix bun cing mbuo hiuv duqv gorngv ih zanc mbuo aengx daaux nqaang daaih, mbuo cuotv daaih yiem jienv Giduc zuoqc mbuo cuotv daaih yiem jienv njang gu'nyuoz, mbuo aengx daaux nqaang nzuonx bieqc nzunc hmuangx, liuz mbuo aengx daaux nqaang bieqc mienv, bieqc mingh bieqc mienv nyei houx bun cing daaih mbuo zoux hnangv wuov maiv horpc. Hnangv mbuo bun cing naaic baaix miuc-fangx, mbuo buatc taux I^saa^laa^en Mienh da'yietv nyungc zuiz se yiem ninh mbuo nyei, yiem yietc doic jiex yietc doic, jiex daaih wuov zoux nyei zuiz, mingh zuotc ganh fingx mienh baaix miuc-fangx, zoux ziex nyungc miuc-fangx dorh daaih baaix, dorh daaih baaix, dorh daaih zaangc, zoux daaih ziqc zuiz Tin-Hungh naaiv yietc nyungc mi'aqv. Daaux nqaang daaih bun cing aengx caux ninh mbuo mv zeiz mv maaih bun nqoi doic, aengx caux ninh mbuo juangc benx doic. Hnangv naaic norm dorngx naaiv mbuo buatc taux gorngv zoux bun Tin-Hungh nyei baeqc fingx daaih wuov maiv cing-nzengc. Aengx bun mbuo aengx borqv jienv mangc jienv mingh yiem da'nyeic nyungc. Da'nyeic nyungc se mingh gauh ndaauv diqv dien. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux E^saa^laa daux gaux, daux gaux nyiemc zuiz div zuangx baeqc fingx. Liuz mbuo mangc yiem wuov da'feix yiemc, da'hmz yiemc ninh gorngv, liuz da'faanh weic gamh nziex I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh nyei waac sin zinx, laaix zuqc guaatv mingh aengx nzuonx daaih nyei mienh zoux dorngc nyei zuiz wuov deix daaih gapv zunv yie naaiv. Yie hnyouv mun haic zueiz jienv wuov taux lungh maanz-hmuangx buov ga'naaiv ziec bun Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Liuz da'hmz yiemc gorngv taux lungh maanz-hmuangx taux ziec nyei ziangh hoc, yie yiem yie zueiz jienv hnyouv mun wuov norm dorngx jiez sin daaih. Yie corc zuqv jienv yie bietv nyei lui caux domh lui gueic njiec ndau sung buoz faaux caux Ziouv, caux Ziouv, yie nyei Tin-Hungh daux gaux. Mbuo buatc taux norm dorngx naaiv, mbuo buatc taux yietc, mbuo buatc taux E^saa^laa ninh daux gaux, mbuo hnamv taux gorngv mbuo yietc dauh yietc dauh mienh daux gaux div zuangx baeqc fingx. Liuz da'yietv mbuo buatc yiem da'feix yiemc, ninh heuc oc, ninh heuc dongh wuov zuqc buatv mingh aengx nzuonx daaih nyei I^saa^laa^en Mienh, dongh wuov gamh nziex Tin-Hungh fai sin zinx jienv gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh, oix zuqc daaih taux daaih, lengc daaih taux daaih nor, ninh dongh ninh buov ziec ga'naaiv daaih, buov ziec nyei ga'naaiv daaih bun Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Mv norm dorngx naaiv mbuo buatc taux gorngv buov ziec nyei eix leiz se bun cing gorngv gueic, ninh corc aengx zuqv jienv dongh wuov ninh bietv ninh wuov deix lui caux domh lui, domh lui ndaauv. Liuz ninh corc zuqv jienv gueic njiec ndau sung buoz faaux daux gaux caux Ziouv fai daux gaux jouh Ziouv nyei ziangh hoc. Norm dorngx naaiv bun cing weic daaih gorngv nyiemc zuiz, nyiemc zuiz yietc dauh mienh div zuangx baeqc fingx nyiemc zuiz. Mbuo hnamv taux norm dorngx, norm dorngx naaic mbuo mienh muoz bun mbuo hnamv mangc gaax mbuo haih njaaux, haih njaaux duqv mbuo haaix nyungc. Hnangv naaic mbuo mangc gaax haih njaaux duqv mbuo haaix nyungc. Mbuo buatc taux yiem da'luoqc naaiv njaaux duqv mbuo haaix nyungc. Gorngv zuqc gorngv mbuo buatc taux yiem aqv, ga'ndiev aengx daaux nqaang daaih mbuo buatc laaix zuqc buatv mingh aengx nzuonx daaih nyei mienh zoux dorngc nyei zuiz. Yiem da'luoqc naaiv yiemc naaiv bun mbuo mangc. E^saa^laa corc zuqv jienv ninh bietv nyei domh lui, gueic njiec ndau sung buoz faaux daux gaux, daux gaux tov Tin-Hungh. E^saa^laa gorngv, O yie nyei Tin-Hungh aac, yie za'gengh haiz nyaiv haic, zungv maiv gaamv cau hmien mangc yie nyei Tin-Hungh, weic zuqc yie mbuo nyei zuiz gauh hlang yie mbuo nyei m'nqorngv. Yie mbuo zoux dorngc nyei zuiz ndui jienv taux gu'nguaaic lungh. Mbuo buatc taux norm dorngx, yietc dauh E^saa^laa div zuangx baeqc fingx daux gaux jouh Tin-Hungh, div zuangx baeqc fingx nyiemc zuangx baeqc fingx nyei zuiz. Hnangv naaic bun mbuo hnamv taux gorngv norm dorngx naaiv mbuo buatc taux E^saa^laa ninh daux gaux saauv taux ninh ganh nyei zuiz yaac saauv taux baeqc fingx nyei zuiz, bun cing gorngv zuiz ndui jienv gauh hlang m'nqorngv, zuiz corc ndui jienv corc gauh mingh taux gu'nguaaic lungh mingh. Hnangv naaic mbuo hnamv taux gorngv norm dorngx naaiv, mbuo yietc dauh mbuo ih jaax hnoi mbuo zoux fin-saeng nyei mienh fai mbuo goux jiu-baang nyei mienh fai liuz aqv mbuo jiu-baang doic mbuo, dongh mbuo yietc dauh Ziouv nyei bou, mbuo hnamv mangc gaax norm dorngx naaiv njaaux duqv mbuo haaix nyungc. E^saa^laa nyei, yietc dauh E^saa^laa nyei maengc, ninh nyei nyungc zeiv za'gengh haiz njaaux duqv yie camv haic. Mv baac yie ganh naaic gorngv taux zoux Ziouv nyei gong jiex daaih heuc jienv aav lamh 30 hnyangx nyei ziangh hoc naaiv, mv baac za'gengh yaac gorngv taux gorngv mbuo ganh yaac nyiemc mbuo ganh nyei zuiz zungv, hnoi-hnoi nyiemc mbuo nyei zuiz zungv maiv haih nzengc, maiv haih baac. Mv baac yaac aengx maaih ziangh hoc mbuo yaac aengx nyiemc zuiz weic jiu-baang yaac maaih nyei. Maaih deix mbuo ziangh hoc nyei mbuo hiuv duqv mbuo Ziouv nyei bou fai mbuo zoux fin-saeng nyei mienh fai jiu-baang nyei gong-mienh mbuo, maaih deix ziangh hoc mbuo haih nyiemc zuiz bun Ziouv, mbuo haih gorngv naaiv haaix nor gorngv mbuox Ziouv, mbuo haih hnangv mbuo gorngv nyei waac mbuo haih hnangv E^saa^laa nyei fai? Maaih deix ziangh hoc naaiv hnangv nyungc zeiv yie ganh oc, maaih deix mbuo dorh jienv jiu-baang daaih, mbuo mangc jiu-baang naaic mbuo haiz dorh hnyangx jiex hnyangx buatc jiu-baang youc maiv haih lingh wuonh maiv haih hlo, buatc jiu-baang maiv haih nitv fatv Tin-Hungh, buatc jiu-baang maiv haih goiv yienc. Liuz mbuo daux gaux tov Tin-Hungh guangc zuiz bun mbuo, nziex mbuo mv maaih cong-mengh fai, mbuo mv maaih banh zeic fai, mbuo mv maaih za'eix fai, dorh Ziouv nyei jiu-baang, ceix Ziouv nyei jiu-baang cingx daaih, ih zanc Ziouv nyei jiu-baang cingx daaih hnangv naaiv, ndorpc mv ndorpc, lorz mv lorz, jiu-baang cingx daaih mv haih mengh baeqc Tin-Hungh fai? Fai nziex mbuo ganh, yie ganh corc maaih zuiz, maaih zuiz camv nqaeqv jienv. Liuz mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong daaih mv bun cing gorngv mv zeiz, mv maaih mueiz, mv maaih hnangv zieqc nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh fai? Liuz maaih ziex nyungc mbuo yaac haih nyiemc zuiz, nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, mbuo yaac aengx haih dorh, mbuo haih nyiemc zuiz div jiu-baang, zuangx jiu-baang weic bun Tin-Hungh, tov Tin-Hungh korv-lienh jiu-baang, tov Tin-Hungh guangc dongh jiu-baang mienh nyei zuiz. Mbuo yaac maaih nyei. Yie sienx gorngv mbuo mienh muoz yietc zungv mbuo zoux fin-saeng nyei mienh fai Ziouv nyei bou nyei mienh ndongc haaix mbuo daaih maaih E^saa^laa nyei maengc nyei. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv maaih camv fai zoqc. Se gorngv yie sienx gorngv, se gorngv mbuo yietc dauh mbuo Ziouv nyei gong-mienh, se gorngv mbuo mv maaih E^saa^laa nyei maengc nor, mbuo hnamv daaih mbuo zoux Ziouv nyei gong nor, mbuo nziex haih aqc, haih aqc nyei. Mbuo maanc, mbuo zungv corc fim taux jiu-baang, nzauh taux jiu-baang, Maaih deix weic jiu-baang, weic jiu-baang nyei gong, maaih deix weic jiu-baang daaih mbuo zungv zei maiv nyanc maiv hopv daux gaux. Weic zuqc gorngv mbuo mienh muoz mbuo duqv zei maiv nyanc maiv hopv daux gaux weic jiex jiu-baang nyei fai. Yie ganh yaac mv gaamv bungx waac-maux gorngv maaih camv fai zoqc, yie maaih nyei. Yie mv deix jauv naaic yie za'gengh ih zanc se funx gorngv aengx maaih sortv aengx gauh saa deix wuov zanc aqv nyei ziangh hoc deic-bung gengh duqv bungx nqoi, jiu-baang gengh duqv bungx nqoi nyei ziangh hoc za'gengh maaih maac nyei, zei maiv nyanc maiv hopv daux gaux, daux gaux tov Tin-Hungh guangc zuiz bun mbuo, tov Tin-Hungh guangc zuiz bun jiu-baang, tov Tin-Hungh korv-lienh jiu-baang. Norm dorngx nyungc zeiv naaic mbuo buatc taux E^saa^laa nyei maengc naaic za'gengh haiz njaaux duqv yie, yaac sienx gorngv haiz maaih nyungc baav haih njaaux duqv mbuo mienh muoz. Ninh mbuo aengx borv jienv mingh oc, mbuo aengx borv jienv mingh bun mbuo mangc mingh taux da'cietv wuov nyungc bun mbuo buatc taux naaiv ninh cuotv nangc liuz. Ninh da'cietv ninh gorngv taux yiem loz-hnoi yie mbuo nyei ong-taaix taux ih zanc yie mbuo zoux dorngc nyei zuiz hniev haic. Laaix yie mbuo zoux nyei zuiz, yie mbuo liemh hungh diex caux sai mienh zuqc yiem ganh norm guoqv nyei hungh nyei buoz-ndiev ziouc zuqc nzuqc ndaauv daic, zuqc caangv, zuqc luv, zuqc diev nyaiv, zuqc diev nyaiv taux ndiev hnangv ih jaax hnoi nor. Yiem da'cietv yiemc, bun mbuo mangc taux norm dorngx naaiv se E^saa^laa ninh yaac gorngv taux mbuo buatc taux gorngv weic laaix taux mbuo hiuv duqv gorngv weic laaix baeqc fingx mv muangx Tin-Hungh nyei waac, weic laaix baeqc fingx mv caux ganh fingx mienh bun nqoi, zuotc ganh fingx mienh nyei jauv daaih zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Liuz laaix mbuo hiuv duqv gorngv mv deix zuiz nor mv zeiz gorngv daan weic haih linc mingh taux, mingh linc mingh taux baeqc fingx, yietc zungv aengx linc mingh taux dongh wuov zoux sai mienh caux zoux hungh diex nyei mienh, yietc zungv daaih zuqc yiem, zuqc ganh norm deic-bung nyei buoz-ndiev. Eix leiz se zuqc nzuqc ndaauv daix, zuqc caangv zuqc luv, zuqc caangv zuqc luv. Eix leiz hnangv nor, nyaiv taux ndiev. Mv joux waac eix leiz se gorngv mbuo nyei waac lengc mbuo mv nangc gorngv nyaiv taux ndiev, eix leiz gorngv nyaiv taux ndoqv. Eix leiz se bun cing gorngv mbuo haiz nyaiv oc, nyaiv oc, nyaiv jiex ndaangc. Hnangv naaic norm dorngx naaic mbuo hnamv taux mbuo, norm dorngx mbuo yaac haih njaaux duqv mbuo, haih njaaux duqv mbuo. Eix leiz se mbuo haih njaaux duqv mbuo laaix mbuo hnamv taux gorngv mbuo yietc dauh mienh mbuo dorh jiu-baang, mbuo dorh hnyangx jiex hnyangx, hnyangx jiex hnyangx mbuo buatc jiu-baang goiv yienc, buatc jiu-baang tiuv, maaih deix mingh yiem jiu-baang hnyangx, ganh dauh fin-saeng ceix jiu-baang hnyangx, jiu-baang longx, jiu-baang camv henv jienv faaux. Mbuo ganh haaix zanc dorh yaac buatc jiu-baang nyanc nyanc, mbuo aengx maaih jiu-baang aengx ndortv jienv njiec, ndortv jienv njiec laaix mbuo sienx gorngv ndau mbuo gorngv mbuo za'gengh mbuo haih nyaiv nyei fai? Mbuo haih hnangv E^saa^laa nyaiv nyei fai? Nyaiv laaix bun cing se weic zuiz, zuiz nyei gong-zinh, zuiz nyei qaqv zoux bun mbuo zuqc nyaiv oc, bun mbuo zuqc nyaiv, nyaiv, mbuo zuqc nyaiv caux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo nyei maengc mbuo haih maaih zuqc nyaiv caux Tin-Hungh nor, mbuo sienx gorngv Tin-Hungh maaih norm ziangh hoc Tin-Hungh ninh zungv oix bouc mbuo fai ninh oix taaih mbuo, ninh oix bouh mbuo jiex, ninh oix tengx mbuo, tengx mbuo zorc bun mbuo longx faaux. Naaiv se yietc nyungc haih njaaux duqv mbuo. Borqv jienv mingh, borqv jienv mingh taux yiem da'betv da'juov naaiv dongh deix i yiemc. Ninh gorngv taux mv baac ih zanc Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh, weic naaiv deix nangv nyei ziangh hoc ceix en bun yie mbuo. Ninh liouh deix yie mbuo zengc njiec nyei mienh nzuonx daaih maaih dorngx wuonv nyei yiem ninh nyei singx dinc, yaac bun yie mbuo fingv daaih yiem yie mbuo zuqc zoux nouh nyei ziangh hoc duqv heng deix. Norm dorngx naaiv mbuo horpc zuqc, mbuo buatc taux E^saa^laa daux gaux jouh Tin-Hungh, mbuo horpc zuqc baeqc fingx horpc zuqc fingv. Mbuo hiuv duqv gorngv duqv Tin-Hungh nyei en, zuqc zoux nouh guaatv mingh yiem ganh norm guoqv ganh norm deic-bung 70 hnyangx nyei ziangh hoc duqv daaux nqaang nzuonx daaih duqv yiem jienv ganh nyei buonv-deic, duqv yiem jienv ceix jiez Tin-Hungh nyei, yiem dongh wuov Tin-Hungh nyei bun mbuo yiem nyei dorngx duqv benx orn-lorqc nyei dorngx, mv baac mv maaih hnyouv laengz zingh Tin-Hungh. Horpc zuqc zanc-zanc jangx jienv, horpc zuqc zanc-zanc fingv jienv yiem, mv baac mv haih hnangv naaic. Mbuo yaac sienx gorngv dongh mv deix naaiv haih njaaux duqv mbuo ih jaax hnoi. Ih jaax hnoi mbuo yietc zungv mbuo hnamv taux mbuo Iu-Mienh, mbuo Iu-Mienh duqv Ziouv zuoqc mbuo, maaiz mbuo nzuonx daaih, duqv Ziouv goux jienv mbuo, beu jienv mbuo, liuz bun mbuo yiem seix zaangc bun mbuo duqv kuh yiem kuh nyanc. Mv daan ndongc naaic hnangv, Ziouv aengx bun mbuo yiem seix zaangc bun mbuo mv zuqc yiem mienv nyei buoz-ndiev. Liuz bun mbuo aengx, Ziouv laengz jienv ngaengc waac bun mbuo aengx duqv nqaang hingv mbuo oix duqv siouc dongh wuov mv zeiz baamh mienh longc buoz zoux daaih wuov norm biauv fai wuov norm guoqv bun mbuo yiem, se dongh njien-youh orn-lorqc nyei dorngx. Se mbuo buatc dongh naaic. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv Ziouv bun ninh mbuo dongh yiem da'juov yiemc, da'juov yiemc mbe naaiv, ninh gorngv taux ninh bun yie mbuo yiem Besie Hungh nyei nza'hmien biux mengh ninh hnamv yie mbuo, bun yie mbuo nzuonx daaih ceix yie mbuo nyei Tin-Hungh nyei biauv, aengx corc baaic waaic nyei dorngx, ninh aengx beu jienv yie mbuo yiem Ye^lu^saa^lem. Norm dorngx naaiv mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Daaux nqaang mbuo buatc E^saa^laa daux gaux nyei waac. Jiex daaih mbuo aengx mangc taux yiem wuov da'ziepc yiemc, yiem 12 yiemc naaiv. Yiem da'ziepc yiemc ninh gorngv taux, mbuo buatc yietc kang ninh gorngv taux, O yie mbuo nyei Tin-Hungh aac, meih ndongc naaic tengx yie mbuo. Ih zanc yie mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gorngv, weic zuqc yie mbuo zuangx mienh guangc meih hatc nyei waac. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gorngv. Yie mbuo buatc jiex daaih yiem ga'ndiev kang naaiv, yiem 12 yiemc naaiv, mbuo buatc taux E^saa^laa ninh hatc baeqc fingx oc, ninh hatc baeqc fingx. Hatc baeqc fingx se ninh gorngv taux weic naaiv maiv dungx bun meih mbuo nyei sieqv bun ninh mbuo nyei dorn longc, yaac maiv dungx lorz ninh mbuo nyei sieqv bun meih mbuo nyei dorn longc zoux auv. Norm dorngx mbuo buatc taux E^saa^laa hatc, daux gaux fai yaac hatc yiem zuangx baeqc fingx dongh norm dorngx naaiv. Mbuo mv horpc zuqc bun dongh wuov mingh bun mbuo nyei sieqv bun ninh mbuo nyei dorn longc zoux longc, yaac maiv dungx bun gorngv bun mingh lorz ninh mbuo nyei sieqv daaih bun mbuo nyei dorn longc zoux auv. Naaiv norm dorngx la'bun cing ganh fingx mienh fai ga'nyiec dongh wuov hnangv ih jaax hnoi mbuo gorngv mv sienx nyei mienh. Norm dorngx naaic mbuo za'gengh mbuo buatc dorngx njaaux duqv mbuo camv hnangv jauv mbuo jiez gorn gorngv taux mbuo buatc Baulo gorngv yiem siang-ngaengc waac wuov. Jiex daaih mbuo mangc taux yiem 13 naaiv yiemc mbuo mangc deix. Ninh gorngv taux yie mbuo nyei Tin-Hungh aac, laaix yie mbuo ganh zoux nyei waaic sic caux zoux dorngc nyei domh zuiz zuqc buangh nyei nyungc-nyungc sic, zuqc buangh nyei nyungc-nyungc sic. Se gorngv norm dorngx naaic mbuo hnamv taux gorngv haih njaaux duqv mbuo oc, mbuo buatc taux I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo buangh nyei nyungc-nyungc domh sic weic zuqc hnangv nor. Laaix ninh mbuo, mbuo buatc taux gorngv daaux nqaang daaih weic zuqc ninh mbuo dangh dauh nyei ziangh hoc ninh mbuo duqv Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo, duqv Tin-Hungh zuotc ninh mbuo nzuonx daaih. Ninh mbuo daaux nqaang daaih ninh mbuo zoux zuiz, daaux nqaang ninh mbuo daaih zoux mv nduonx horngc nyei sic, daaux nqaang daaih zaangc miuc-fangx, baaix miuc-fangx, caux ga'nyiec mv sienx nyei mienh, bun cing mv maaih bun nqoi doic nyei jauv, ziex nyungc daaih zoux daaih ziqc zuiz Ziouv Tin-Hungh. Maaih ziex nyungc sic, maaih ziex nyungc sic daaih taux ninh mbuo. Se gorngv mbuo ih jaax hnoi yaac mbuo yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo yiem seix zaangc mbuo hiuv duqv gorngv oc, maaih deix maaih ziex nyungc nyei lorqc, maaih deix mbuo hiuv duqv gorngv maaih deix Ziouv mborqv njaaux mbuo haih, mbuo haih zieqv duqv, maaih deix mbuo yaac zieqv mv duqv. Norm dorngx maaih ziex nyungc sic daaih taux mbuo nyei nza'hmien buonc, mv baac maaih deix mbuo corc maiv fingv, maiv fingv. Norm dorngx mbuo horpc zuqc zieqv duqv gorngv, horpc zuqc mbuo fingv gorngv mbuo, Ziouv mborqv njaaux mbuo, Ziouv corc hnamv mbuo, Ziouv corc korv-lienh mbuo. Norm dorngx naaiv, jiex daaih daaux nqaang 14 yiemc se bun mbuo, ninh mbuo mangc taux E^saa^laa daux gaux caux Ziouv laengz waac. Yiem naaiv 14 naaiv yiemc, ninh gorngv taux, yie mbuo corc oix zuqc aengx baamz meih nyei leiz-latc, ziouc caux meih zoux youx haic gamh nziev haic nyei sic wuov deix mienh dorngc nyei dorng jaa fai? Se gorngv yie mbuo hnangv naaiv nor zoux, meih zungv oix qiex jiez mietc yie mbuo naaiv guanh zoqc nyei mienh, maiv bun yie mbuo zengc yietc dauh. Norm dorngx naaiv mbuo buatc taux gorngv yietc nyungc naaic, mbuo buatc E^saa^laa daux gaux caux Tin-Hungh laengz ngaengc waac. Se gorngv mbuo daaux nqaang daaih cuotv nqaai hingv caux maaih mv deix baamz zuiz nyei jauv laaix zoux bun Ziouv qiex jiez, Ziouv qiex jiez daaih Ziouv mietc, mbuo hiuv duqv gorngv maiv zengc, Ziouv mietc nzengc, mv zengc yietc dauh, leiz bun cing se hnangv nor. Laengz zingh mbuo muonz mbuo juangc jienv nor mbuo Ging-Sou yaac ndaauv nyei, yietc norm dorngx gorngv deix gorngv deix borqv jienv mingh. Se laengz zingh mbuo mienh muoz liouh hnyouv yiem dienx taaih juangc jienv hoqc juangc jienv muangx. Nor se tov gorngv nzengc yiem ga'naaiv oc. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun saeng die mbuo tengx jienv porv deix, tengx jienv jaa, bun mbuo gauh mengh. Laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng dongh dorh jienv I^saa^laa nyei maengc, dongh I^saa^laa benx yietc dauh Ziouv nyei kuv bou, Ziouv longc dorh ninh nyei baeqc fingx nzuonx daaih gomv, dongh wuov fingx dinc daaih zoux gorngv fu-sux Ziouv. Mv baac ih zanc buatc ninh mbuo nyei hnangv fin-saeng gorngv nor, buatc ninh mbuo ninh ganh buatc ninh nyei baeqc fingx dongh ninh maaih hnyouv hnamv, buatc Tin-Hungh hnamv nyei mienh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, aengx daaih mingh zoux zuiz nor, ninh haiz za'gengh haiz hnyouv mun gorx, haiz hnyouv mun gorx. Ninh buatc Tin-Hungh nyei mienh mingh zoux mv horpc nyei jauv dorh ninh mbuo fu'jueiv bun caux dingh njiec fingx dorng jaa zoux bun ninh hnyouv mun. Ninh za'gengh yaac daux gaux nyiemc zuiz, nyiemc baeqc fingx nyei zuiz, mv daan nyiemc ninh ganh nyei zuiz hnangv. Buatc baeqc fingx nyei mienh dorngc yaac benx ninh ganh nyei dorngc nyei aqv. Nyungc mienh naaic za'gengh buatc hnangv naaiv nor, hnangv fin-saeng gorngv nor, mbuo benx fin-saeng nyei mienh, mbuo buatc jiu-baang mienh muoz zoux dorngc mbuo yaac haiz hnyouv mun, mbuo ganh benx mbuo ganh nyei dorngc. Mv zeiz buatc ninh mbuo ganh dorngc sueih binc ninh mbuo, mv baac benx mbuo nyei dorngc. Ninh mbuo mv zeiz gorngv ninh mbuo ganh nyei zuiz, mv baac benx hnangv gorngv benx mbuo nyei zuiz. Nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Za'gengh mbuo hiuv duqv Ging-Sou mienh mbuo buatc gorngv deix zuiz naaic nqa'haav haih win nzuonx daaih hoic mbuo ganh. Za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Ndau wuov dongh fin-saeng porv mengh bun mbuo duqv hiuv oc. Ninh naaiv aengx ndau wuov bun deix ziangh hoc ndau wuov yaac bun fin-saeng oc, tov fin-saeng tengx daaih maaih fin-saeng maaih deix baav waac orn hnyouv lorqc, Ging-Sou. Laengz zingh, laengz zingh zuqc fin-saeng camv haic ndau wuov duqv dorh jienv mbuo hoqc mv douc Ging-Sou bun mbuo buatc taux yietc dauh dengv bieiv mienh oc, dongh wuov hnamv baeqc fingx, yaac duqv nitv fatv Tin-Hungh zoux gong weic ndau wuov I^saa^laa^en Mienh baeqc fingx, dongh Tin-Hungh jiu bun ninh liuc leiz, ninh gengh dorh daaih hietv jienv ninh nyei hnyouv dorh ninh mbuo, yaac gengh duqv buatc daux gaux jouh Tin-Hungh, lorz Tin-Hungh, nitv fatv Tin-Hungh, doqc Ging-Sou. Dongh jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv hoqc gorngv E^saa^laa naaic benx wuov doqc Ging-Sou nyei mienh, hiuv toux Tin-Hungh nyei leiz-latc nyei mienh, liuz aengx njaaux leiz-latc nyei mienh, wuov bun zuangx baeqc fingx. Ninh yaac nitv fatv Tin-Hungh, daux gaux jouh Tin-Hungh, gorx wuov duqv Tin-Hungh tengx ninh zoux gong yiem wuov Persia hungh diex nyei hnyouv, wuov bun ninh mbuo haih duqv nzuonx deic-bung. Mv daan nzuonx deic-bung hnangv, corc aengx duqv jiem, duqv nyaanh, duqv wuov ga'naaiv longc, dongh ninh qiemx longc nyei, mv zuqc siou nzou-zinh, aengx wuov ninh qiemx longc weic ceix deic-bung nyei haaix nyungc yaac duqv nzengc. Mv daan mbuo naaic hnangv, aengx Persia hungh aengx wuov fongc horc ga'naaiv bun Tin-Hungh caux jienv, wuov gengh buatc Tin-Hungh nyei en hlo haic aqv. Dongh Tin-Hungh guangc I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz, ninh mbuo zuqc guaatv mingh aqv. Ninh mbuo E^saa^laa jouh lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh gengh guangc I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz, aengx bun qangx I^saa^laa^en Mienh nzuonx daaih ceix ninh mbuo deic-bung, ceix ninh mbuo zingh laatc, ceix dongh wuov waaic nyei dorngx. Daauh nzunc ceix ziangx singx dinc, nqa'haav nzunc ceix zingh, ceix dongh wuov waaic nyei dorngx ceix ziangx daaih. Mv lauh hnangv, aengx dongh wuov da'nqaang mingh zoux zuiz, ziqc zuiz Tin-Hungh. Mv lauh hnangv ziouc aengx dongh wuov mingh longc Janx, mingh longc wuov ganh fingx Janx nyei zoux mbuangz, zoux auv, zoux haaix, zoux nqox haaix. Mbuo mingh longc ganh fingx dongh wuov buoqc zaangc mienv baaix miuc-fangx nyei mienh daaih, dongh wuov benx mbuo nyei cai-doix naaic, dongh wuov Tin-Hungh mangc nor, naaic benx nyiex zuiz bieqc deic-bung aqv. Nyiex miuc-mienv bieqc deic-bung, dorh mbuo nyei mienh la'kuqv Tin-Hungh, aengx da'nqaang mingh baaix miuc-mienv, aengx da'nqaang mingh zaangc dongh wuov mv zeiz Tin-Hungh, dongh zaangc dongh wuov ga'naaiv, dongh wuov Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv, dorh mbuo leih go Tin-Hungh aqv. Weic naaiv cingx daaih zoux bun E^saa^laa naaic hnyouv mun, hnyouv mun. Ninh funx gorngv ninh mbuo nyei zuiz naaic benx ninh nyei gong-bou nyei, benx ninh nyei gong-bou dongh wuov ninh oix zuqc liuc leiz. Baeqc fingx nyei zuiz naaic benx ninh nyei gong-bou dongh wuov ninh oix zuqc liuc leiz njaaux ninh mbuo. Benx ninh nyei gong-bou dongh wuov oix zuqc dorh ninh mbuo yangh horpc. Mv baac ninh mbuo yietv yangh mv horpc naaic, ninh za'gengh nzauh, ninh za'gengh haiz naaiv benx ninh nyei, maaih buonc benx ninh nyei zuiz caux jienv nyei hnangv nor. Se benx wuov, hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, mbuo zoux bieiv nyei mienh yietc zungv naaic hnangv nor. Mbuo goux jiu-baang, mbuo liuc leiz Tin-Hungh nyei baeqc fingx naaiv, mbuo haiz jiu-baang naaic benx mbuo nyei gong, oix zuqc dorh ninh mbuo yangh horpc, benx mbuo nyei gong-bou, oix zuqc yienx ninh mbuo gan longx Tin-Hungh nyei. Ga'yietv ninh mbuo mv gan longx Tin-Hungh naaic, mbuo yaac haiz benx mbuo nyei maaih buonc caux jienv, mbuo maaih buonc caux jienv, benx mbuo oix zuqc gaanv jienv tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo nyei baeqc fingx aqv, korv-lienh mbuo dorh nyei mienh aqv. Mv bun mbuo dorh nyei mienh naaic zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux aengx da'nqaang mingh zoux nouh. Mv oix buatc mbuo nyei jiu-baang, dongh mbuo Tin-Hungh jiu bun mbuo dorh naaic zuqc maiv haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Maaih zuiz nqaeqv jienv bun yietc zungv jiu-baang maiv haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Longx mv longx aengx oix zuqc da'nqaang mingh zoux nouh. Mbuo kuv jangv duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz bun mbuo nzuonx daaih aengx longx mv longx aengx ndau wuov da'nqaang oix zuqc aengx zuqc Tin-Hungh mborqv nzunc naaic gengh haiz hnyouv mun haic, gengh haiz benx mbuo nyei hniev hnyouv nyei, gong-bou hniev nyei jauv cingx daaih bun ninh ndau wuov guaix njiec daux gaux tov Tin-Hungh nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, nyiemc funx benx ninh ganh nyei buonc caux jienv. Yietc zungv benx mv zeiz benx wuov meih mbuo baeqc fingx hnangv. Ninh mv gorngv benx yie nyei baeqc fingx ganh zoux hnangv. Ninh gorngv yie mbuo, bun cing taux gorngv ninh yaac maaih buonc tengx jienv norm dorngx. Naaiv se mbuo zoux bieiv nyei mienh nyei kouv dongh naaiv. Zoux bieiv nyei mienh nyei รับผิดชอบ, mbuo Janx-Taiv waac gorngv mbuo nyei รับผิดชอบ oc, mbuo nyei responsibility fai mbuo nyei, mbuo zuqc ndaam nyei gong. Hnangv nor lorqc, ndau wuov benx ndau wuov mv puotv, maiv puotv cuotv mbuo nyei buoz-zaux nor maah. Maaih deix naaic nor, ndau wuov ninh mbuo yietv maaih sic maaih hnyungv nor biaux, biaux aqv, yie guangc jienv biaux aqv. Yie funx gorngv yie naaic ndau wuov mv liuc leiz hnyouv aqv. Mbuo mv muangx yie, yie mv liuc leiz aqv, yie mv gunv aqv. Tin-Hungh dingc zuiz dingc meih mbuo hnangv, mv zeiz dingc yie. Maaih deix mv oix liuc leiz nor, oix hnangv nor. Mv baac se gorngv mbuo corc hnamv jiu-baang, mbuo corc hnamv Tin-Hungh bun mbuo zuqc goux nyei baeqc gih yungh, mbuo corc hnamv mbuo nyei mienh nor, mbuo guangc maiv duqv. Mbuo yietc diuc hnangv, mbuo aengx oix zuqc juangc jienv tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, guangc mbuo yietc zungv nyei zuiz daaih, tov Tin-Hungh mv dungx dingc mbuo jiu-baang nyei zuiz. Liuz mbuo juangc jienv ndaam-dorng, se benx yietc dauh dongh wuov maaih liuc leiz gong longx nyei mienh nyei bieiv, liuc leiz gong longx, ndaam-dorng gong longx nyei mienh nyei bieiv. Hnangv nor maaih nyungc hnyouv, naaiv gengh longx haic, njaaux duqv mbuo longx haic. Liuz mbuo buatc taux I^saa^laa^en Mienh naaiv gengh hnyouv ngaengc, mbuo duqv Tin-Hungh mborqv njaaux nyei ziangh hoc mbuo kouv daaih, mbuo jangx taux Tin-Hungh, mbuo tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo aengx da'nqaang la'kuqv aqv. Mv lauh yietc deix, I^saa^laa ganh nyei hnyangx-jeiv, dongh dorh I^saa^laa^en Mienh nzuonx, I^saa^laa^en nzuonx wuov Ye^lu^saa^lem mingh ceix guoqv. Mv lauh yietc deix hnangv, aengx buatc ninh mbuo aengx la'kuqv guangc Tin-Hungh aqv, aengx mingh ninh mbuo nyiex zuiz bieqc deic-bung aqv. Gengh baeqc wuov aqc haic nyei, zoux bun wuov mbuo dorh nyei mienh aqc haic. Ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei, mbuo buatc camv nyei Giduc mienh hnangv nor, mbuo haiz kouv daaih tov Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz daaih mv lauh mbuo aengx haiz hungh hec nyei niaa. Naaiv mbuo tov Tin-Hungh guangc zuiz, Tin-Hungh guangc mbuo, bun mbuo niaa aengx da'nqaang zoux zuiz yaac maaih nyei. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, bun mbuo hoqc hiuv taux naaiv gorngv wuov zeiz lorqc Tin-Hungh nyei en gauh duqv tengx mbuo guangc mbuo nyei zuiz, aengx bun qangx mbuo nyei. Mv baac mbuo jangx gaax, Naaic se ndortv qangx lauh nyei aqv. Ndortv qangx lauh nyei. Daauh baan, ninh mbuo mingh zoux nouh yiem Mbaa^mbi^lon 70 hnyangx, aengx daauh baan duqv nzuonx daaih ceix leiz-baaix dorngh. 70 hnyangx duqv nzuonx daaih ceix leiz-baaix dorngh. Nqa'haav aengx 70 lengh hnyangx, 77 mingh lorqc, 78 hnyangx, cingx daaih duqv nzuonx da'nyeic baan daaih ceix zingh, duqv 100 lengh hnyangx, dongh zoux nouh nyei qangx. Duqv Tin-Hungh korv-lienh dorh mbuo nzuonx daaih, horpc zuqc nduov wuov, mv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en, aengx haih la'kuqv Tin-Hungh en. Hnangv naaic, zuiz naaic tengx mbuo ndortv qangx aqv. Maaih camv nyei oc, maaih camv nyei zoux mienh yaac zeiz, maaih camv nyei Yesu mienh yaac zeiz. Dongh wuov mbuo horpc zuqc hlo jienv faaux yiem lingh wuonh, mbuo horpc zuqc henv jienv mingh yiem fu-sux Tin-Hungh gong. Mv baac laaix mbuo mingh dorngc yietc nyungc zuiz, dorngc wuov zuiz nyei jauv, ndortv njiec zuiz nyei jauv zoux bun mbuo mienh mv muangx mbuo zunh doz, mienh mv longc mbuo, mbuo ganh mbuo yaac maiv qaqv zoux Tin-Hungh gong, zuqc ndaam-dorng mbuo nyei gong zuiz naaic. Nziex mbuo mv gunv mbuo goiv hnyouv, mbuo gorngv mbuo nyiemc zuiz, mbuo zoux longx, mv baac nduov wuov nziex zungv daaih camv hnyangx nyei, cingx daaih haih duqv mienh zipv mbuo nyei maaih qangx. Mv baac mv haih hnangv loz aqv, mv haih hnangv loz aqv. Hnangv naaic se simv zuiz gauh longx, mienh muoz-doic. Naaiv kang njaaux mbuo gorngv mbuo zuqc simv zuiz, bun mbuo nyei maengc haih duqv mv ndortv qangx yaac mv ndortv ziangh hoc. Se gorngv deix mbuo naaiv oc. Laengz zingh fin-saeng tiuv oc. Mbuo buatc za'gengh nduov wuov zien nyei, mbuo se gorngv mbuo haih ndortv zuiz fai zoux dorngc zuiz naaic za'gengh ndaix yaac daaih zuqc maaih deix nduov wuov zuiz nyei gong-zinh nzuonx taux mbuo nyei maengc, winh taux mbuo nyei maengc, winh taux mbuo hmuangv doic. Se mv taux mbuo mv maengc, mv taux mbuo hmuangv doic, mv baac haih taux mbuo nyei dorn, mbuo nyei fun, mbuo nyei faqv nyei, ninh zuiz nyei jauv naaic. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, Ziouv Yesu tengx mbuo nzaaux nzengc mbuo deix zuiz. Ih hnoi mbuo mv aengx zuqc da'nqaang mingh hnangv I^saa^laa^en Janx nor, mbuo Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih, mv baac mbuo aengx da'nqaang mingh lorz deix jauv, za'gengh benx zoux nouh kouv haic, za'gengh benx dauh zoux nouh kouv haic. Mbuo yiem mienv, Tin-Hungh duqv mbuo maaiz mbuo cuotv daaih, mbuo mv zuqc da'nqaang mingh aengx zoux mienv nyei nouh, zoux zuiz naaic benx mienv nyei nouh mi'aqv. Laengz zingh Tin-Hungh tipv oc. Ih muonz Ging-Sou za'gengh haih orn hnyouv, mv zeiz daan orn hnyouv taux fin-saeng, gorngv taux fin-saeng nyei mienh hnangv, yaac gorngv taux mbuo Giduc mienh, mbuo jiu-baang mienh muoz yietc zungv yaac fih hnangv nyei. Fin-saeng njaaux nyei waac, fin-saeng orn mbuo, fin-saeng tengx mbuo, fin-saeng hnamv mbuo, mbuo zoux dorngc nyei zungv zoux bun fin-saeng hnyouv mun. Deix fin-saeng naaic mbuo za'gengh oix zuqc tongx nimc yaac fu-sux ninh mbuo, bun ninh mbuo zuqc zoux benx Ziouv nyei bou. Yie hiuv duqv daaih fin-saeng za'gengh Tin-Hungh heuc daaih fin-saeng naaic za'gengh maaih nyungc hnyouv nyei orqc. Se laengz zingh Tin-Hungh. Liuz nor se nqa'haav laai nor mbuo se mbuo laengz zingh deix ndau wuov mienh muoz orqc, ndau wuov naaiv maaih camv laanh nyei fiev fienx daaih bun mbuo nor, yie buatc mv dauh ndau wuov, mv dauh ninh gorngv Dangc Nzuonx Linh fai Nzuonx Linh mv bei, yie mv haih doqc, fin-saeng haih doqc fai, fin-saeng haih doqc fai, a'hneiv aengx haiz Ziouv nyei waac orqc. Tov Ziouv ceix fuqv ceix cong-mengh bun fin-saeng mbuo. Laengz zingh camv orqc. Mv dauh aengx caux dauh Amanda orqc, dauh Amanda Paan naaiv ninh hnangv daaih ninh yiem ndiev, ninh yiem Meiv Guoqv lorqc. Ninh gorngv laengz zingh dongh ndau wuov zoux nzung bun orqc. Ninh za'gengh tov nzung, ninh mv baac oix longc nzung, ninh zoux jienv bun ninh nyei orqc. Amanda Paan hnangv daaih ziex dauh yiem wuov wuic nor haih duqv nzung orqc, mv deix nzung. Caux jienv dauh ziouc bun nutv oc. Caux jienv ninh gorngv ninh heuc ndau wuov mbuo daux gaux weic wuov, weic zuqc ninh nyei ndau wuov ninh nyei fun orqc, zuqc zoux baeng daaih duqv 2 hnyangx, yiem ndiev korng laan orqc, yiem ndiev korng laan, yiem ndiev ndau wuov Saqc Ngaam, ndau wuov Saqc Ngaam da'feix wuov norm laangz wuov, naaiv mingh zoux baeng, zoux i hlaax nyei baeng hnangv, za'gengh zuqc m'ndaam yunh. Yie ndiev mborqv jaax siang haiz kouv nyei orqc. Se daaih yie mbuo daux gaux weic oc. Dangh tov yie fu fin-saeng daux gaux weic ih zanc nqa'haav naaiv. Liuz caux jienv dauh, dauh Yienh hnangv lingh oc. Ninh gorngv a'hneiv duqv buangh saeng mbuo, tov Ziouv ceix fuqv orqc. Yaac zeiz nyei orqc, tov Ziouv ceix fuqv ceix en bun dorc fih hnangv nyei oc. Buatc dorc yietc dauh za'gengh hnamv wuov dienx taaih. Ninh caux jienv dauh, ih zanc dauh naaiv Mbaanc Waanc, beiv la'buo duqv Janx-Zei waac ninh gorngv dorngc deix beiv. Ninh gorngv mienh zeiv mienh muoz orqc, dauh benx mienh zeiv. Mienh zeiv dongh wuov mbuo duqv buangh yiem wuov Wuonh Ziu fin-saeng nyei biauv oc. Mienh lunx wuic wuov, taux yiem wuov Yunh Hiaang wuov, duqv caux jienv mbuo yiem wuov. Ninh gorngv, ninh yietc dauh haih gorngv mienh waac henv nyei, longx nyei. Yie mv baac mingh buangh ninh yiem jiex da'yi buo norm leiz-baaix naaiv. Ziouv nyei kuv bou, hnangv I^saa^laa nor. Caux wuov Daux Liuz Laangv oc, Daux Liuz Laangv ninh gorngv zorqv yie buo dauh fin-saeng, yaac tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo, yaac tov Ziouv ceix fuqv bun dorh oc. Hiuv duqv dorh ndongc waac maaih baengc kouv nyei, mv baac tov Tin-Hungh tipv qaqv bun baengc haiz souv duqv wuonv, yaac haih jiex duqv norm wuonh baengc. Aengx caux dauh ndongc waac, Jiem Fin Li, Jiem Fin Gorx, ninh gorngv tov Ziouv tipv qaqv, yaac bun fin-saeng mbuo, yaac tov Ziouv tipv qaqv bun gorx fih hnangv nyei oc. Hiuv duqv mbuo haih ziangh hoc duqv buangh, duqv buangh beiv. Tov Tin-Hungh tipv qaqv, laengz zingh Tin-Hungh. Liuz nor dangh tov fin-saeng tengx daux gaux weic deix ndongc waac zongc ziouc bun nutv nyei fun oc, benx janx-baeng. Dauh nyei, Ninh Nauz fai Ninh Nauz, Ninh Nauz nyei dorn oc. ลูกพี่ลูกน้อง cousin. Tov fin-saeng tengx daux gaux weic deix dauh. Nor tov fin-saeng tengx daux gaux weic liuz nor mbuo guon dienx taaih ih muonz aqv. Laengz zingh. Zanc Diex Ziouv aac, ih zanc yie mbuo juangc jienv daux gaux weic wuov Jomc Pou Nutv nyei nauz, dongh wuov zuqc dorngx baeng, zuqc mingh ndau wuov mborqv jaax nyei dorngx. Zanc Diex Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv ziux goux beu jienv ninh, bun ninh ndau wuov zoux gong, mv maaih haaix nyungc hoic zuqc ninh maengc. Tov Tin-Hungh ziux goux beu ninh, bun ninh yiem naaic nitv fatv Tin-Hungh, daux gaux jouh Tin-Hungh, yaac haih duqv zoux zingh ginx taux ninh, bun ninh doic hiuv Tin-Hungh nyei domh qaqv. Zanc Diex Ziouv aac, yaac tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv bun ninh mbuo die maa, ninh mbuo muoz-doic, cien-ceqv yietc zungv bun ninh mbuo yaac fih hnangv nyei nitv fatv Tin-Hungh, aengx daux gaux jouh Tin-Hungh, yaac maaih baengh orn nyei bungx Tin-Hungh. Zanc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo juangc jienv yiem naaiv daux gaux weic dauh nauz, tov Tin-Hungh dorh ninh, yienc ninh oc, hnoi-hnoi bun ninh wuov kaux Ziouv nyei domh qaqv ziux goux beu ninh, yaac bun ninh haih bungx hnyouv Tin-Hungh, maaih baengh orn nyei, mv zuqc gamh nziex, da'haeqv zuqc ninh ganh haih ndau wuov nyei maengc haaix. Zanc Diex Ziouv aac, tov Tin-Hungh beu jienv ninh nqorngv-famv hnamv nyei jauv, zuqc gamh nziex nyei jauv yietc zungv hoic zuqc ninh nyei ndau wuov hnyouv. Zanc Diex Ziouv aac, yie mbuo daux gaux tov Tin-Hungh tengx oc. Yie mbuo yaac aengx duqv hoqc ziangx Ging-Sou. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun Zanc Fin-Saeng, aengx duqv ceix fuqv bun Ziouv nyei waac, ceix fuqv bun yie mbuo yietc zungv dongh muangx nyei mienh, haih duqv Tin-Hungh nyei waac daaih longc ei mbuo ndorm muonz nyei maengc. Kaux meih nyei en dorh yie mbuo hnoi-hnoi, yaac bun yie mbuo haih nitv fatv Ziouv, mv la'kuqv taux ndau wuov Ziouv nyei doz-leiz, Ziouv nyei waac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Hnangv naaiv daux gaux, kaux Ziouv oc, daux gaux guonc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh mienh muoz yietc zungv, laengz zingh ih muonz buatc maaih camv laanh nyei caux mbuo yiem naaiv benx hnyouv qaqv. Laengz zingh camv. Tov Tin-Hungh caux jienv mienh muoz dauh dauh dongh yiem baengh orn nyei hitv kuonx jiex muonc. Laengz zingh oc. Naaiv mingh mbuo bye bye mienh muoz. Bye bye, laengz zingh. Bye bye oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv.